phunziro pa zinthu zowawa zomwe tadutsamo. Ndikunena kuti chachikulu pamene takwanitsa zaka 60 nkukanitsitsa mfundo za yense amene akufuna tizingokhala bize ndi ndale, ndale zake zomenyana ndi kunyozana, chifukwa ndale zimenezo nzosatukula dziko komanso nzoononga tsogolo la Amalawi. Chachikulu pamene takwanitsa zaka 60 ndi kutsatira chitsanzo cha malemu Dr. Saulos Klaus Chilima podzipereka ku ntchito yotumikira mbendera ya dziko lino mpaka nafe tidzafere mbendera imeneyo. Ndiye pa tsiku la lero ine ndikudzipereka mwatsopano ku ntchito yokutumikirani, ndikudzipereka mwatsopano ku ntchito yotukula dziko lathu, ndikudzipereka mwatsopano ku ntchito yoyanjanitsa Amalawi onse kuti tigwire ntchito limodzi. Ndikudzipereka mwatsopano kukweza ku ntchito yokweza mbendera yathu kuti miyoyo ya Amalawi onse ikwere koposa zipani, koposa ndale, komanso ikwere kuposa mabala omwe tili nawo pali pano. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. National Anthem. Zikomo kwambiri. Tiyeni tikhale. Your Excellency, I would like to thank you so much once again. And now, in a moment, I will humbly request you to come to the podium to bid farewell to the officiating clergy. And thereafter, as you proceed, you also do the same with the clergy who were in the technical committee. And thereafter, the invited distinguished guests will take leave and all of us shall follow. Bwana President, tsopano ndikufunsani mwaulemu kuti mubwere kuno mudzatsanzikane ndi iwo amene amatumikira. Muyende bwino paulendo. Muyende paulendo. Muyende, muyende bwino paulendo.